E no go better for German. E no go better for the wicked people. And e no go see better for the wicked people. Who dey talk? I dey hear say some people dey talk. You know, e no go better for you if you be say you dey talk when you no know where matter for start. I hear say some, wait, this woman, I no wan mention your name. Why una be like this? No, I go mention your name. Wetin dey do you sef? You no well. British Okpaka, see, I no dey your level, you no dey my level. I no dey your standard, you no dey. See, I no dey down na, no be saga I dey do for here. Wetin happen to me, I come talk and I said it. So you don't need to come dey talk nonsense. Your papa train you for school because they don send me your video. I no fit listen because I no get time since. So something will happen. People will be looking for a way to console somebody. Or okay, mo tell this person sorry. Your own na to come social media, come dey talk. Good evening. Good evening. Help buy something. Good evening. No, come dey talk nonsense. Go dey criticize person. Dey talk. I no understand. Benjamin. Hey, no get one. Hey, no get one. I hello. Benjamin, which one na? I do. See, my guy, we dey with you. We dey with you. Benjamin. Anyhow, Benjamin, where the load? Where the load? Abeg, I wan just tell you one thing, Benjamin. I wan tell you one thing here. Carry the load give me o. Benjamin, dey hear me? I dey hear you. The load, the load. Abeg, see, just dey on low key. You see, people, many people dey this platform, they wan just hear wetin you wan talk. They not because people dey use your issue take dey make content now. See, see, my guy, see, e don be, e don be. You no go ever hungry. You no understand? You no get go be. See, anybody wey wan dey ask you question for here, no open up to any fucking person. Na word you drop. No open up to any fucking person. May see, may everybody pray may not be say, you know, e fit happen to anybody. You dey get am? So no give listening ear to any fucking person. No let them use your matter take dey run issues. Dem wan turn am to like say me I dey do fight saga. I no understand. My guy, who go bless you? Who go bless you? No go ask you question. Who go bless you? No go stress you. So abeg, fuck all these people wey just, most people dey, they only come with sweet mouth to come find wetin dey your mouth. So try make you use your sense. Use your sense. My guy, no go better for you when you say me not talk. Yeah. If I wan ask you question, where the load one carry give you? You no carry the load come give me. I know say you dey prank people. No come flood people wey dey Europe o. You say they deport you, and you know say they no deport you. Who dey talk? Who dey talk? The time when you first take go Nigeria before, why you no expose am when you come dey expose this one? You and your wife, una wan flood people, abi? Eh? You go Nigeria for visit. Yeah, Benjamin, that guy na madman. You no see say chain dey leg? Na madman, no answer am. No, go put a no get this thing. You dey craze, Ogun, Ogun gbe. See, thunder fire you there. You when they talk nonsense. I come Nigeria, I no front people. Wetin concern me, concern you. Wetin happen to me, is it not strange? Winch kill una. Na una be winch. Winch kill una. Me wey come Nigeria, come, okay, I come flex, come do my normal flex, make I come back. Some people mumu o, some people too mumu for this Europe. Yeah. They too mumu. Una see wetin happen to person. Vale be happen down here. Una see am with una eye. I suppose get German passport as I dey so. No mind say, some people they too foolish. Una see say they deport this person, una dey come dey ask for load. I stay Germany ever since. I stay Germany for more than 10 years. Na no be joke e dey, na joke e dey. Na me dey there, na me go there by myself. See, make some people dey mute, otherwise I will just dey remove una. Una let me talk, abeg. I use God beg una. Who wan talk better thing, talk better thing. See, 10 years, more than 10 years in Germany, with my own strength and power. Na I take dey Germany, I work for them. I dey hear some people say, "You no work." Na the person dey mad. I don do driver's license, dey drive for Germany. Many people never know wetin be driver's license for that Germany. All those one wey come dey You did well. You were living luxury. You were living luxury. You were okay. No father support. Thank you very much. No father support. No brother support. No uncle support. Eva, what is your explanation? Then person go come outside, come dey talk, papa carry her go school, come go the school, you no get result. You, when you get result, you come show your result for here. Benjamin o, so sorry, eh? So sorry for wetin happen to your enemy. So sorry, bros. So sorry, eh? So sorry. Sorry. How you dey? How your body? I dey fine o. E don be, don be. Now we no kill ourselves now. Person no kill. E don be, bros. Yes. No be lie. E don be, e don be. So sorry, bros. Sorry. Yes o. One thing wey dem no know, German dey vex for me right from day one. That country, I dey that country, na by force I take dey do something. By force. I dey work o, the racist no be here. Based on wetin una no know, let me explain to some people. If you dey live for Germany, dem must intimidate you, dem must oppress you. And if you be person wey no dey like am, dem go dey vex for you. Dem no go like you. German like mumu people. If you wan live for Germany, maybe you no go be say you go enjoy am, because that one no be enjoyment. You come dey do like mumu mumu person. Go dey carry cloth for Caritas, dey wear, dey find shirt wey dem don wear remain, go buy, dey wear, or go carry, dey wear. None of those, dem go like you. Then you be like mumu. Dem go like you. So, but if you want to really live your life, maybe you want to live your life the way you like it. They don't want that one. They want to decide for you. Abeg, which kind yeye like now? Germany dey craze. Who dem dey decide for? Decide for me for good 10 years. You don still know I'm not a criminal. Now I come turn the criminal. It's crazy. Benjamin, good evening. Good evening. But I get you. But when some of people dey say no all those kind of things, why dem no just leave the place for betterment? Seriously, I wanted to leave, but I don't want to leave and go to some countries where I go come still dey learn language. No be say, okay, It doesn't mean. Wetin go come still make me dey fear? The time I suppose to leave na like all those 2017, 2018. But I dey feel say, okay, if I go France now or go France never be like this that time. France was still good, Spain, all those countries, or Netherlands. Netherlands not still good. Netherlands and German are the same. So leaving to that place, I go come still dey start to dey learn language again. I don dey learn German, never even sabi am finish, you know. Dey go school, dey go school, dey go school. All those countries don tire me normally. If I want to leave, I could have just leave to maybe US, finish. Wetin concern me concern all those other countries? I just dey pray make I just feel one day this German, one day go Because some wetin German dey do, some people say they get driving license. How they, for Italy, if you no get document, you no fit get driving license. Document first. They value their driving license. We know I dey see some people for Germany without no German value am pass Italy when you no know. German to get driver's license, go ask. Why you come get driving license for Germany without no document? Wetin you take go am? Wetin you take go the school? Who dey talk? I say wetin dem take dey go the school for Italy, you Oga, get you no document understand. first. E get document. E get document. Una too dey primitive. You no Remove am. No, no be me I dey talk. No be this guy No be say this one na curse o. No be say this one na No be you I dey talk. I don't know why primitive No be you. I say some people. I no understand. I no be you I dey talk. Benjamin. I no wan cause set to explain some kind things wey be say he no understand. No be license, no be license dem dey talk about here. Dem dey talk about paper, dey talk about driving license. If you wan do driving license, you go where dem do driving license. He go Nigeria, come back, dem come deport am. That kind thing. Na wetin that boss dey try to reason dey be that. No be say boss dey talk bad thing, no dey talk bad thing. Una no even dey allow He dey say person get driving license. Which one you dey ask of driving license? Na driving license na be person wey go out. License. But the thing surprise person say you wey go Nigeria come back with your own document, you come dey hear all this kind thing. Ah, boss, no vex o, your family people ask when you go, and that thing get I be o, for me o, make you no vex. My brother, na vex comot, I first vex comot for house. If I tell you wetin happen, say you no go believe. I first vex comot for house o. Unto wetin I even you no do as a man na, you know how you take dey do your thing on low because family problem dey take dey. Truth no say mo no talk am on low. Wait, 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 make I talk. I bin never wan comot that time sef. That time, that day when I move so on the 6th, something happened. And I get where I wan go. I bin get appointment to when make me dey run dey come sef. All those people, they be idiot. Wetin I know? If they no like you, they no like you. But one thing una no know. One thing una no know, una let me talk now. Now the people dey talk for my mouth, my life no be your life o. Wetin I pass through for Germany no be you dey pass through o. If you know say you be mumu, the way wey you take dey talk sef, German know say you be mumu, dem go just place you for one corner. You sef, you don, maybe dem fit give you 10 years document sef if e dey, give you own visa like 5 years, make you take dey. No be by, if you are smart in Germany, what I'm trying to let you know, if you are too smart in Germany, they will not like you. Take it or leave it. If you dey question them, you know the language, you dey question them, they dey cheat you, dey tell them they don't like you. And if you get any issue with Jugendamt, like Jugendamt, you don follow them kwanta, they will do you what they want to do you. Because Jugendamt too get power for that country. They tell me before, way back, I no believe. But I see am with my eyes. Wetin I see for Germany, for Jugendamt hand, una no go fit understand. They dey all cities. They will set you up. They will use black set you up. They will use white set you up. They go do you. Because of Jugendamt paper wey I seize years back, they dey punish me put, but nobody know. I no come outside come dey tell you, see wetin dey happen. Some people dey tell you say, no get, you do like this, no get, you know where? Where person papa for get passport? Where person sister for get passport? That person, they suppose even pepper am. Sorry about Benjamin. Benjamin, talk today. I see one video wey you do yesterday. You say this month, na your document supposed to expire. But for me, you no quick put am for renew. For Italy, you dey for like 5 months. You put am for renew. And your document, you want that this month. You never even dey prepare to put am for renew. I no know how you take, how they take do am for that side. For this side, na when e don come, na I clear. He be no know before. Na when e don come, if you put am for renew, they will give you fichon. Na no be so that they do. They will give you fichon. Your plastic go still dey with you. Abi no be so na they do for na your own document now, e remain 3 weeks, so e never even reach a month again. Why you let am be like that? You no understand. You get wetin una no understand. My document get fichon. You know wetin be fichon? For Italy, sleep. Fichon, you don put your hand for ground again. You wan collect am. You wan collect the plastic. They will give you fichon 3 months or 4 months or 6 months. That one, before e go end, your paper will come outside. No vex, Benjamin. Okay, okay, no vex. For first time, first time, you dey first get. See, let I put my account for here. See, I no dey answer anybody again. Since most of una, see, una no come dey ask me question for here. Until they put, I no wan swear for person. Una go dey there, una go dey there. Inshallah, nothing dey do. I wan try to understand. I want to make I meet first. Boss, boss Evans, boss Evans. But you don first get a plastic now. Boss Evans, boss Evans, boss Evans. My explanation. You never hear she say don get plastic before. You go renew paper. Boss Evans, this fichon be say your document don come outside, but the date wey they give you, you want to come take am. Na they still dey give you that fichon. E dey on process o. E dey on process. You go come take the, madam, I dey work for hospital, so they me wait. If they issue am to you, say they go tell you say on the 25th of May, make you come collect your card. So before then, you go dey use this Fiktionsbescheinigung till that day wey you go get chance to come collect am. They no dey use am go Nigeria. They no dey use am cross border. They no dey use am cross border. Na between Italy there, between it, Germany, I mean, na so e still be. That one na first, you no fit use am enter. Wait, see wetin I notice for this matter. See, person wey put document for renew no suppose to travel comot go Africa. You no suppose to comot for the country. How you go put doc-, if to say your document dey like e remain 3 months to expire, e remain 3 months ahead, you fit travel under the 4 months, use am. Na be the karma so. Before the 3 months, how you go put document for renew, or document go remain 1 month make e expire, you use am travel? You no suppose to use am travel. Na wetin I dey try to understand for here. But you no wan tell us. And secondly, wetin I dey reason for here, because before this kind of thing go happen, definitely you don get encounter with the government before. They dey use am. Which people wey dey talk, which country? They dey use am. Me, I tell you, how they take dey use am. If you first get people wey dey talk, which country na this? Eh? Well, if you first get plastic before, you come put am for renew. You can use that slip. Wait now, you can use that slip take travel. You wey you dey Germany, you get paper for Germany so. You know say na the flight. The flight wey you wan enter, e no branch for anywhere. E dey come Germany direct. You wey you dey talk, you get paper so. Say you dey work for outside that beholder. You dey up. Na you be our government. No, na question I dey ask you. You get document? Abi na you dey work for the outside that beholder? Na me answer. You dey up. Whether me I get paper? You know, abeg, you no get, no, you no fit answer once. You know, who get something no dey, you no dey, you don answer. I get still the one wey I get. I no collect am for your hand. Oga, na we dey issue paper. I no suppose get am. Eh? You understand? That one, e get, e get. That one, paper wey I dey issue for people now, I go say, na e go be my problem to give myself. Abeg, come dey give all the black paper now. Wetin you dey do for there? Come dey give everybody. The worst of all, if you see some people for Germany, you sef go shock. Abeg, no, I no use laugh kill me. If you see some people for the Germany, you sef go shock. Benjamin, Mönchengladbach, once you get to Mönchengladbach, make I tell you now, once you reach Mönchengladbach, if you know any blacks for Mönchengladbach, ask am say who be Cash, the black guy wey dey work for Arsenal building. Dem go explain am give you. Na that measure you dey do for people. I no fit explain. I no fit stress am. Abeg, before you dey talk of cash, go send cash, go send cash enter my account. E dey there, Fidelity Bank. Who dey talk? Who dey talk? Where you? Let me be the second. Wetin be your TikTok name? Na me be the second guy. Go send cash put. Go send cash put for that account wey I put for there. If you no get cash, bros, abeg, no need to dey talk too much. How can that man no go get? You no go get money. You go get money. You get cash now. You get, at least you get 20 euro. Eh? Put 20 euro, no vex. 1,000 euro. No, me even put 20. This one, I no wan bill am. No be me wan bill am. Person wey say the, also that beholder no dey pay well. I know they no dey pay well like that. Yeah, he go pay house rent. He go pay. Wetin you wan use the 20 euro do? Hey, bro, make you put your account, make you give am, make you put the money. Hustler that man. My account dey here now. All of una go put. Na 1 euro. Put am, put am for up. It's very, very important. Wetin you wan use am do now? Benjamin. Why you dey ask that question? Benjamin. Who dey ask that question? Why you dey ask the question? Wait, wait, wait. Number two, number two. Wait first. Person don ask me question. Say wetin I wan use money do. Wetin you use money do? They just get this girl, make you quiet. Na Benjamin I ask. I say wetin you wan use am do? Let me say make I quiet. Why you go dey ask that kind of question? Wetin I wan use money do? Where, which country you dey? You no fit just come and say I need money. Wetin you wan use am do? I wan use am take come meet you for country wey you no wan make I come abroad again. You just dey say make dem open account, I just give you money like that without all those you dey talk. Wetin you wan use am do now? Dey ask. See, no ask me question wey I no understand. Rosi, we drop account is where before person dey give money, you need to convince, you need to convince people. For here, I go remove you because I no need you. We drop all because on no talk nonsense. Benjamin. Yeah, thank you, madam. Thank you, mama. People wey get money wey wan help person dey. This one wey no get, you no get money, you no get money. This guy na matured. This guy na matured. This guy na matured man. Just dey ask question like small pikin. You no understand? Benjamin. Mona, go ahead. Madam, una wait, anybody, nobody is perfect. Nobody is beyond it. I no pray put. I no, you understand? So he no even expect am say this kind thing go happen. If dem tell am say this kind thing go happen to am last month for here, he go tell you say Benjamin, we no dey see their account. You put the account. When I come house, understand? So this kind time, so na sympathy na im need. No be to dey talk rubbish from mouth. Make una still dey get conscience wey Nigeria. Na we be our problem. We are problem to ourselves. We too dey get problem to ourselves. Account dey there, go put money before you dey ask question. Yeah, women no even dey ask question. Why men? Wetin man do man? Where the account dey? We no dey see the account. See am here, see am here, dey here. You no dey see am. I pin am here. Why you say you no see wetin I pin? Bros, pin am na pin am, see, I no dey see am. Whether this is when ni mu owokun. You know, dey. Pin am, pin am. I don pin am. Hey, yeah, where that age, this thing where ye only that your profile ni. Who drop over Okay, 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 okay. Some people no dey pity person o. See person wey something just happen to, that's how wetin happen to. No mind them. They no get single sympathy. They say wetin Make una wait na. I think say Jan easy. Obiere no know whether they go deport. I no know say this kind thing go happen. But we dey see they get pity for each other. That one wey say wetin I wan use money do, na im go be the next. Nigeria no easy o. When I, God have mercy, when I go Nigeria, that was a year 2024. I go with my kids. When I reach that place, I spend 2 months. Na 2 months, I no know say e be like that. I come go spend 2 months. My enemy, I think say they deport my enemy. E no easy. Benjamin, I will put something for that account o, but one question, I beg, no vex. Which paragraph they give you? Oh. Apart from, because you pin the account now, we see am now. We no dey see Apart from that one, I just want to know the paragraph wey you get, wey you take go house. You wan know the paragraph? Yeah, which paragraph they give you? Okay, before you go put money, abi? I just want to know the paragraph. Before you give me money, you want know the paragraph. Because document na document. You know that one. Say my brother, no give me money. Go ask you know that, Nigeria government which paragraph. Me and you know say document, everybody, if you give people document, but depends on the paragraph wey you go get. No, na I use, na Dudu I take come Nigeria, they come clear me. So as I come dey return back, Nigeria no know wetin be Dudu, Nigeria airport. So I come go, I come fly go Doha. Qatar no know wetin be Dudu. So as I come reach Germany, na Germany say na Dudu I get. Idiot, idiot. That one na impossible. Those one na impossible. You dey talk, you dey talk wetin una no know. Wetin don happen, don happen. Why una no go get mouth? Get mouth na. When you dey see me for Germany, I dey drive, I dey pass you, you go ask me question. No now, abeg, send me money now. I talk. If you no wan send me money, abeg, drop. Drop. If you no wan send me money. No be to go dey use my matter take dey cast for social media. Ben, they don carry Ben go house o. Ben don, shey you see me? Na me talk am. I dey flight when I dey talk am. Na so I be. I go do live video for that flight, go reach out. E no concern me. Na because network no go work. E no concern me. E no concern me. If you wan put money for me, put money for me. I don pin my Aza for there. No pin account, put for there. They dey tell you say account no dey show for screen. Go ahead, bro. See, I revenue. Account is where revenue, eh? Where try, where low no say over I revenue. Abi comment section, una dey see am or na my phone? You know say if you first turn account, if you first turn account now, people no first see am, na be the thing. You know say Put +21, and then you go put the account. Bro, see, Luabirio. Talk the number. I don paste am for here many times. I don pin it. Tell me pin am. E no go show. I no dey see am. Put +21. Wey go dey type am. You dey call the number. Okay. Okay. I don hear. You do well. I greet you, Baba. I beg. Why now? You want tie me for here? Wait, make you drop account first. Ah. There you dey go. All standard builder like you. Make you drop account first. First, wey no tell me the paragraph wey they use. Wetin you be now? Wetin you be for the Germany? You be German government. Na Ausländer you be. Okay. I dey work for Mönchengladbach and I dey work for Ausländer building. I'm proud to say. I will say people come meet you. Make you Ausländer building. Carry them come. They no dey share paper for ground. No, no, I get people wey dey work for Germany here, but paper, they need that paper, so I must send them come give you. Must give They dey share am for ground. You never integrate, you dey find paper. But you go You when you dey talk so, you when you dey talk so, make I follow you speak Dutch. You don integrate, abi you dey hear Dutch? Yeah, come on. Yeah. Speak Dutch. Red man now. Was willst du denn? Sag mal. The right people no go hear the Dutch o. Hey, wie hoog bist du auf Deutsch? Eins bis 10, wie hoch bist du? Bitte sprech langsam. Du bist so schnell. Was? Ich bin zu schnell, das heißt, du kannst, du bist noch, ja, du bist noch, was musst du sagen? Ich wollte dir erklären, ich kurz, warte kurz. Ich wollte dir kurz erklären. Nicht hier, was du sprichst mit, ich keine Ahnung, was sprichst du? You don't even know how to speak German even. You talk with your strength. What are you saying? Speak. No, sir, leave am na, dem dey deport this guy, na him body dey hot. Ah, you know wetin be the meaning of deportation? Your body not supposed to hot. You just dey stress am. You mean they say make you talk, you just dey hyper. Say, if Oyibo ask Aber ich rede doch jetzt. Ich rede doch jetzt mit dir. Ich rede doch jetzt mit dir. Rede, bitte rede langsam. Du hast kein Problem mit mir, ich hab kein Problem mit dir. Bitte rede langsam. Wenn du reden langsam, abeg. Dem no deport this man, e dey Nigeria. Oh, Sarah Joe, make you see wait, make dem speak. Hey, Asmao. Bro. Abeg, I no come play for here. It's okay. If you want send money, send money. If you don't want send money, mute. You put your account now. Make dem send this guy, make dem dey send this guy gift now. Make dem, I no dey see gift for here. You no put your account. You, thank you very much. You know say some people na so dem be. You no give nothing, nothing. Ask ladder man, make you give this, make you gift our brother, gift am. Why dem dey give am? Oh, slender man, oh, slender man go bring shishi. God, now you know say na slender person. I know go bring shishi. Like say e dey work for Osland, abi you no hear? Alpha, Benjamin, wetin come be your, wetin come be the next plan? Wetin come be the next move? Bro, I need money. For now, make you fair wait first. Okay, okay, no shaking now. I be wan know whether na to return. Bro, na money be, man, money dey do everything. Abi dem still dey pass now. Even though dey pass now go abroad, me no go try am o. Never. No, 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 no pass land. No, no pass land. Can't you dey put his money? You never put account. Bros o. I don't get account. I want to see am now. Put +21. Dem dey teach you something. Your body dey hot. E be like say village people dey follow you. Na only you dey see your account. We no dey see am for here. You never put am. Make dem call am. We dey type am. Sorry, Benjamin. Opportunity. Make I use this opportunity talk to. Account, ọrịa soso ịdago o. Ọrịa soso ịdago na. My sister, wey dey speak Isha. My sister, wey dey speak Isha. Make you dey call the number, you go dey help am dey type am for there. We no dey see am. Make you add that for up. Call me account. You go dey call am one one. Up here. Brosy, I call the number. I save am o. I don't know how far though. I save am. Let me go and look. E no dey here. All the way now. Ọrịa soso ịdago o. You go dey call am for mouth one by one. I think na number. And now they tell us. You go call the type am. You suppose hang am put. You need to hang am up here. You no know how to do am. You know, maybe you no know how to do am, eh, cousin. Fellow Nigerians, I wan pin am. As I pin am, I suppose see am now. As I pin am, why I no dey see am? Okay. As I no dey see the account, na una still dey send gift now. I wan pin am now. Why if I pin am, I no dey see am? Na the account be this one wey be 2364, abi? I never see, I no dey see am. No, no, na person go write that one for there. Oh, no, no be the account. Oh, no, no, na person go write that one there. No, no be 23, no, 669. Wait, wait, make I call am for una. You don dey here now. 69. Make person write am come outside, make I pin am there. 6982 96 40 76. Fidelity Bank. If you want put money, you will see my name, Benjamin. Yeah, hold on. Where are the other things like no soap, nothing? Okay, I'm coming. They bring all the necessary things. Okay. I don see am. Fellow Nigeria, abeg, abeg, make we try do something, eh? Abeg, make we try do something for this guy. Abeg, abeg, fellow Nigeria, abeg. Who no still give me gift for here? Make e go give me, send me money. Even though na 2,000, 1,000. The DC don dey there o. Account don dey there. Eh? Send me, Account don dey there. Send me, send me. I need your German account, make I put small thing. Yo, Salobua. Who dey talk that one? Na me talk am. This TikTok king, so wetin dey worry you? Say, no go serious. We no dey play for here o. I dey serious now. You want serious reach now? I dey play for You know say you come here now, come dey find view. You come here now, instead me say make I help you. Find view for where? Oh, but no, take this thing serious o. I go drop you just now. Make I first drop you, make your eye clear. I no dey find view for anywhere. I dey leave you since now. Dey observe you, dey leave you, dey leave you. You no wan hear. You just dey talk, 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 talk anyhow. Why you dey talk anyhow? People dey collect the gift pass for here. I tire. You dey collect gift. Me no, me wey even host, me no even collect gift. I tire. Make dem give. You come here, come dey, make I drop you. Make you go do your own for that side. I don drop am, make dey go. You talk too much. I get many people wey I suppose bring come here, but my this thing full for here. You dey see account, dey tell me say you no dey see account. You no dey check the comment. Benjamin, you wan play people 419, you no bring evidence come out. You say make dem dey donate money dey give you when you go Nigeria for visit. All those things wey una dey do for social media, eh? Eh? You wan carry all those blackmail dey come social media, dey drop your account, you no fit drop better evidence. You no fit talk better word come out, wetin carry you go Nigeria? Yeah, wetin happen to me go happen to you. People wey go donate money for this guy, eh, e no go better for una own family dey suffer. Wetin happen to me for Frankfurt? My guy, nothing happen to you, my guy, nothing happen to you. Dem dey ask you question. People wey dem wan, dem no fit ask am question. E no go better for una. The way you no wan take explain yourself. People. You no well. Wetin dem go first hold you for Frankfurt. Make you first stay there. You no go baff. You no go eat. You no go do anything. Make your eye clear. Evening. I don't know why this Osas dey zuo. Person dey the first bedroom now dey talk rubbish. Na so their life be. I don't know where una dey put pace, join person pace, eh? Una dey take am easy o. No, na me free my life. Na me free my life. No say anybody fit just jump enter. Na him cause am. Una dey see one day, una dey take life easy o. Hey. Na me free am make anybody can just enter. Ah, bro, the Lord is your strength, eh? Yeah, the Lord is your strength. No worry. Wetin person still get, you still do small. Free blessing. Thank you so much. I appreciate. You too. Now, good evening. I'm very sorry, oh. I'm very sorry. Good evening. Good evening, sir. Good evening. Very sorry, sorry, my brother. Though. If you here, thank you. Where you? Yeah, but you now Germany guy take this, sha. Why dem dey always deport for Germany? Why? Oh, wow. Hey. Dem no well. Dem no like us. Una dey throw the gift. Una dey throw the gift. Every time deport, deport. Why Germany dey behave like that? I want ask question though. I want ask question. You do something. No, I mean, I no mock am. Na Germany I dey. Wetin even happen, Baba? Because the thing guy take dey. You understand? So the thing guy take dey, Baba. You understand? The community never see a person just come. You don already, like, you don check it, you don check you in from Nigeria. Reach Germany, finish, you come say you no allow you enter the country and you get the kpale. The guy take dey, the guy take dey, Baba. You don see that one? You don see that kind thing before? Na if person sit down and dey talk nonsense. Because you know why I talk am? Tell me, me go Bongo that day. Eh? As I, you know, say they check in. If you dey Lagos, they say me you check in, like maybe like you want comot. If they break, you want comot. They say me you check in. You understand? If your kpale not correct, you don't feel check in. They no go accept am because that thing that you want check in for that airport, eh, they go send am go give German government for Germany. They will come accept am. You understand? Because the thing guy e take dey, bros. Or when you are there, my brother, I no fit lie for you. Because the thing I just dey, you know say e dey strange. E dey strange. Abi get wetin dey sup? Maybe like say you no know or wetin your guy take play. Bro, the thing tire me o. Abi you sure say something be wetin dey take, eh? I think if no be say something sup, eh, or na spiritual something. You understand? If no be something sup, na spiritual, because that day make me go as bros, eh? Me check in, as I check in, eh? As I check in, bros, eh? As I check in, eh? They accept am. Na me come. Make me even reach Germany sef for Frankfurt. Na Frankfurt me for drop come Germany back. They no even, they just check and say, okay, alles klar, alles klar. You understand? Because if you put card, say me you remove your card, make they check your face where na true you, na be that one. You understand? Because you get it take dey, my Germany brother, get as Germany take dey. Germany get as they take dey. Take dey. And you know, this the thing on your sky take dey. Baba, no be say paragraph. If na paragraph, if I no allow you, I will say, bro, so no, now you for go come down from another country. Nobody know wetin I wan talk. You get Nobody know this Germany. Continue, Germany wey dey deport mama with pikin family. Germany, they're too wicked. You understand? If your paragraph no reach, Baba, if your paragraph no reach, they for no go allow you check in for Nigeria. Say they for no go accept am normal level. How you want You understand? Because you na direct from Nigeria to Germany now. You understand? Nigeria to Doha, Nigeria to Qatar, Qatar to Germany. Okay, as they take clear me for here, Nigeria can't just maybe they do 419 or I can't give them money. I can't see reach Qatar, I can't see bribe them for there. They don't still know for there. Then before I can't reach them, no, no, no mind. You know, they don't make call. Wait me. Now so they be. E be like wetin dey You get wetin happen. You get wetin happen. I can't. They call me, so I have to quickly respond to the school. Now my pikin school for happen, so I quickly respond. So I received the call for Nigeria. I called them. The three women, they be white. So they be German. I called them, tell them say I dey Nigeria. If I come back, I never come back. They come ask me how many days I was spend. I tell them say, see how many, see days wey come remain. Now the people me believe say they made that call wait for me when me no know. Okay, Baba, no vex o. Before you comot, you dey jab before you dey jab. You dey jab, abi you never start to dey jab. Because you know say if you dey jab, the thing still, e still make am. I still cause am. No, I just dey jam, I no dey jab. Okay, okay, okay. I see. That one still cause am. That one still cause am one kind sha. That one still cause am. But the thing, guy, brother, talk wetin you know. Talk wetin you know. No dey talk wetin you know. Na question I ask. No be bros, no be quarrel. Na question I ask. Germany, they no dey consider. You no dey ask the yeah question. People wey dey sell igbo for Germany, they come house every week. Then they come house every month. Why German no dey see say they no dey work? Na true dey talk. People wey even dey sacrifice for that Germany, na Germany dey punish. Go Dusseldorf, make you see your brother wey dey sell wetin, wey dey sell bad thing dey give them. Then they come house every December. Then they come house every December. But you, when you find say you dey work, now they never break, now you carry bad dey work. Now you dey punish. Now you dey even dey see. Those are the be like people wey they no dey see. Where you no know, eh? In fact, if see wetin you no know pass you. That is what you just need to know. Wetin you no know, e pass you. Na too dey talk for that Europe. This one, e dey work. And the moment you come dey do this one, they are the moment person dey work, they carry am for work, deport am go Nigeria. Abi you no see am for, you no know say German dey do am. You go work, they go carry you for working place, they will deport you go your country. You no know. E dey happen sha, but this your story, guy, take dey, bros. Una no know Germany, you no dey talk about Germany. Germany, if they say you no go do hospital, you no go do am. If you like, go find all the see. How many of it? Brother, okay, okay, but I no fit understand. No be to dey talk. You know say paragraph still dey, sha, but that paragraph I no too send am because why? Because if that paragraph no fit take come Germany, if no, they for no allow you come at all, at all. But it is well, sha. Your pray make God help you, understand? So it is well. Bro, go send me money before God help person now. Now you fair help person. Help me. Bros, you say me I say that money, bro. You never reach. You never reach one day. You never reach one day. Make you first knack 2 weeks now. First knack 1 month or 2 months before we send the money. Now no we know. Now Pablo, the Pablo. You never reach 1 month. Person wey dey use support, that one dey talk to like this. May I remove you? No, because I get time now. I get time to follow them talk. You know say who dey sleep for camp, who dey sleep for camp for Germany now, who dey sleep for camp for Italy, go come see dey talk to me. Wey never know wetin be living house one day. He go come see dey advise me for here. Like, what of Vera children for Nigeria? Anybody can say anything, sha, na opinion. Just drop your opinion, no problem. I sure say all those ones no be karma, so. You say? Oh, woman, wetin you talk? I say the Vera children, the Rotimi. Why you no go ask of all those children? You sure say all those ones no be karma, so. Because that period, for now, which kind talk be all this one? Madam, no be so all those kind talk. Who dey talk that one? You no hear that kind, you no hear that for social media say Vera throway five children for Nigeria. Dem just deport the guy. Now, una let am first settle down first. All this thing una dey talk, no call for all this kind thing una dey talk. E no make sense. Idiot. Anybody wey born pikin go take. Dem just new deport the guy. Mona, I no understand though. Well, sha, na wow. Don't dey mind all those ones. They no well. Abeg, as una, the more I see dey give these bros now, abeg, abeg. Me, I dey follow una, dey beg am. Fellow Nigeria, abeg. Una dey draw gift, abeg. So no fit even press like put sef, dey talk of gift. Abi some dey happy sef. Like all those one wey dey ask question now for their mind. They dey Europe. I can help you back. You can help me back. Hey. How now? As how now? How you want to help me back? With your fake account, now you want to help me back. Una too get mind for this app. You wan use fake account help me back. To where? If na back to Germany, I no dey go again o. As me all dey so Germany. Hey, no, no, I no dey go again. Omo, even though na 100 million I contribute to me now, say make I come there, I no dey go, I no dey go again. That man dey craze, I no dey go again. No be me and them. Na Isha. Na una dey enjoy am, una dey enjoy am. I no dey go again. People wey like am, people wey fit stay for there, like dem, my old man wey fit stay for there. Because if you no dey lie, you no fit stay for Germany. Like those one dey say they work for those social, so una dey be careful for them. Because people living in Germany, most of them, they are liars. So some women dey lie for women head, some men dey lie for some men head. So that is how you see some people following social up and down. Some are just liars, so some lie for a living. So if you no sabi lie, you go dey open up to some people, see wetin I want do, see wetin I want do. They will go dey tell government, you no go know. Hello. Which pikin dey make noise? Abeg mute yourself. Hello. Who dey here? You no dey send gift and you just dey here, come dey look my eye. Abeg, drop, drop, come down, come down, come down. Other people wan enter. Many people wan enter. I have like 20 people here want to. Na your friend from Cameroon. Hello, hello. Good evening. I dey greet you, Doc Jack. Na your friend from Cameroon. Okay, good evening. How far? I dey fine. How are you doing? How is Cameroon? How far? How Nigeria? You don go back for Germany? No, I'm in Nigeria. I'm in Nigeria. Okay. All right. Yeah. How is your holiday? So how is Cameroon? How is Cameroon? Cameroon is fine. Oh, just the heat. We are on dry season now. The heat is just too much. Same as Nigeria. The heat is too much. Oh. We feel heat here like crazy. Yeah. All right, now take care of yourself. All right. Oh. Okay. Blessing baby, what do you say? You say we no get money. You no get money. You no get money because you be enemy of progress. Okay, you be one make dem tie my hand go back, carry come Nigeria before. Your friend. Maybe I be your enemy. Then abeg, no drop, because your own self na swear. Your own fit be swear. So no drop. So let people who feel pity for people and who sorry, who like to sorry for some people, let them do what they like. Let them just use their mind to do what they want to do. But you, when they say we, no dey say we. Na only you come life. You have your own one life to live. No carry your own dey join another person. Na so only you come life. You have your own one life to live. No carry your own dey join another person. Who be that? Who be that? Who be that? Who be that? My brother, you are just coming. Well done, bro. Benjamin, good evening. Oga Benjamin, wait. Yesterday, when they just deport you, now you just dey beg money. Yesterday, yesterday, you just dey beg money. I beg you, Oga, looking at Oga, see, listening to your voice now, you are too primitive to even come to my live stream. I don't need people like you. Just stay there and watch. No, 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 just stay there and watch. You are too primitive to come to my live stream. Make you shame for your life. Yeah, yeah, it's a shame. Yes, it's good. It's good. That mouth wey you and God dey make online. Ba, ba, ba. That's all una reach. Because you are a primitive person now, you don't know the meaning of online. You be village person. Una dey disgrace us. Only your voice now be like who don be like who don do pay for farm. I be cultist, I be cultist, I be cultist. My voice is very cultist. Okay, my voice no be, I no be pastor. You hear me? I'm a cultist, okay? Forget that thing wey all those mouth wey you and Vera dey make. Pa, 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 No, you be cultist. You no dey see cultist wey come from village. 2 days, 2 days now, 2 days now, na dem deport you. You dey beg money. See head wey go bob this your head o, make you go carry Marwa o. You know that one your prayer, make thunder fire you. Now you go go carry Marwa. Go bob this your head, make you go carry Marwa. Just go bob am, make you go carry Marwa. You no see the way hand take meet you now. Hand don meet you now. Una go dey do anyhow for Europe. Una no get sense. But Vera never curse you now. Vera don curse you. Abi me don curse you? Your document remain 1 month. You go ahead. You no see your sense. You see your sense. I be wan drop you. I no drop you. I don see say you be. You are a bushman. Drop me. Drop. I'm a bushman. No problem. No, I will not drop you. I don't drop people like you. I get sense more than you, sir. I get sense more than you. Make you get sense. Make una dey get sense. You get sense. How many years you don spend for abroad? How many years with your sense? I be 22 years abroad. 22 years. 22 years. 22 years. They don call. They don call. Your mate get hotel for Lagos. Wetin you get? Oga, you know who you dey talk to? You know who you dey talk to? Do you know who you are talking to? Do you know the voice you are? Do you know the kind of the voice you are hearing? Do you know who you dey talk to? You say my mate get. Go lunch for your hotel. Did you know me? No, I wan go lunch for your hotel. 2 days now, you don dey tell people donate money. If Benin people donate money for you, na be say people. I know you now. This voice I dey see am for some people life. They no get sense. People wey donate for you no get sense. You get sense. Eh, you get sense. Shey you get sense? Eh, shey you get sense? Your sense, wetin you don use am do? Just tell people. At least 2.2 something. No, wetin you use your sense do, oga? When you for don use your sense work for Germany, talk now. See, let me tell you. You get sense, fine. I know you get sense. See, I toilet for you, I toilet for you, but your sense, your document remain 3 months. You go home, your document remain 3. You no see your sense. So small time now you go talk say, I dey hear when you dey talk say na your papa, na your papa. A whole mature person like you, na your papa carry you go home, na your papa carry you go home. You no see your sense. Yes, now. You see, now, you know wetin my papa say. You know wetin my papa talk before. You know wetin my papa talk before he really do am. You know wetin he talk. Go bob your head and go and buy Marwa. Maruwa is 4 million. E no cost. Okay? Go and buy Maruwa. You begin hustle and you begin to do content on top. Okay? Thank you very much. Make you come buy Maruwa now. You dey forbid Maruwa. No be people dey drive am. You dey forbid Maruwa. No, make dem help me answer whether you dey forbid. I see dey talk na, na fit for Maruwa. You say one thing, I tell you na one thing. Everybody get where for fit. Everybody get where for fit. See your mate. Everybody get where for fit. See your mate. All of una go dey come social media dey deceive people. Una no get sense. 1 month, your document remain 1 month, you run go out. No get sense. Sense you no get. Wetin come be your pain for here? Na person fight you because my pain be say you no get sense. Okay. You wey you get sense, wetin you use am take do? Na now dey ask you, you no fit talk. My pain be say you no get sense. You no get sense. Common sense you no get. Omo, you don drink finish. I no dey like person wey dey drink. See as you dey talk am online. No dey drink. This month, see as you dey talk am online. No, this kind man, dem suppose beg you make you no dey drink. If you get pikin, na your pikin suppose beg you. No dey drink. No dey drink, oga. Oga, no dey drink. You know say beer is very cheap in London. See wetin you dey talk. See wetin you dey talk online. You no get sense. See wetin you dey talk. Follow the goat o. If I follow you, I go quickly go unfollow you because me, I fit mute you. You go talk. Wait, just listen to me. You know, as you dey now, you no get pikin, you get sense. As you dey now, document sef you no even get. You never go Nigeria before. You never come Nigeria, you get sense. As you dey now, you dey drink up and down because beer dey cheap for Germany. 1 euro, some na cent sef, 70 cent, 80 cent, don go buy drink. You don drink am finish, you come take dey talk anyhow for social media. You say you be 20 something years for Germany. Clap for yourself, old man. Only your voice sef show that you are too primitive. You too dey, people like you sef, German no wan see them, talk less to see them one. They no dey see people like you. You know, and I no be all those one go dey drink for AC. Na your papa friend, na your papa friend. Na your papa friend. Na all those one wey dey drink up and down, go buy. You know say drink very cheap, beer. They all go dey pack beer, dey put for belle, dey talk nonsense. Na now, if you ask them the work wey they dey work for, the most of them, if they even manage work, na beer they go use am take drink finish. The people wey dey pick bottle wey dem don take drink, na you no see them. Na them that. No, you just dey shout. He say he get sense, he get sense. Say me no get sense. He don tire. Na he come find gift. Na gift he come find. They don give am 90 something. You no see say he don come down. Na nyama nyama. Me no wan remove am. He don run by himself. He don run. He don run. For him mind, he just dey quickly dey talk am, make I for drop am. And me know say he sef dey hungry, you know. He dey hungry. We for dey help each other. But this person, na make me, I leave my this maybe automatic, so anybody fit come. If you come, just talk. So far you talk better word, you go dey there. Problem no dey. Some people wan enter, they don full now. If I drop some people again, some people go fit enter. Like this person, I never talk since so. This one wey you carry monkey put for Europe saga. Talk, make I hear you. Europe saga. Benjamin, how far now? I Benjamin. Do. Who dey talk? Yeah, celebrity. Yeah, well, how you do our bolo now? Yeah. How you do our bolo? You say? Our bolo, how you do our bolo? I do wetin? Which ogbolo? You no carry anything come Germany before? Ogbolo wey you be dey carry dey come. Ah, I no carry ogbolo. Una ogbolo dey your mind. If na ogbolo dey Where by ewi na? You no carry ewi come. Where by ewi? I no dey carry ogbolo and ewi. I no dey eat ewi. Dry meat. Enoge go owe you for that ewi o. Okay. Na burger dey eat, burger fish. How far? You sabi drive molo, eh? Benji. Oga, na food you come talk for here. Go put money for my account, no dey talk talk for here. Only one day, only one day now. You find money. I no like am. Go put money for my account. How far? You sabi drive molo, eh? Only one day I dey find money. Ma give you one molo, eh? You must find money o. You no know say my eye dey red o. Go cut this your hair. Go sell your dread. Go sell your dread. How much be the dread? Wetin you do, eh? I'll DM you now, eh? I'll give you. Wait, Benji. I'll give German Money your number. I'll DM you now. Make go just follow am for 1 week. Ogun dey kill you. You know they dey use. Big Daddy, make we no dey mock person o. Nobody knows tomorrow. Benji na my guy na. Benji na my guy. Nobody knows tomorrow. Una dey take life easy o. Nobody knows tomorrow. Benji, you fresh now. You know people dey deport you. You fresh o. Bros, una no dey mock people. Nobody knows tomorrow, bro. Eh? I want to. Benji, wetin be your next step? Because I say I need money now. Now you say I fresh. You fresh, my guy. You fresh now. No go dey fuck ashawo. Shey you see say na only me dey here, I no get ashawo. This is na 5-star hotel. You get money, na everything dey with you. Yeah. Na person lodge am for me just now. I no get money o. How many days? How many days? Wey dem just carry go back. How you say make you lodge? How much for a night? Me for here. Na person like una wey you know. How much for a night? Na pay one for you. How much for a night? A night na how much? E no too cost. E no reach 100K sef. You fit do am. I no shaking now. You follow me back. You DM me now. Okay now. Maza dey here. You don't call your woman. I know. I don't collect. Don't worry. Okay, I never call am. Make you call your children. Make see hear from you now. Make you call them. Make see hear from you. Oga, morning till night, your mind come just tell you say I no call. You really take am. He suppose dey with us. No, no, no. I no be like that. He suppose dey here with you now. Dey calm your mind down. I suppose he suppose dey here with you. Who be? No, my mind not too fly, bro. My mind not too fly. Me, bro, you know, you know, Big Daddy, make una still leave this man. Too fly, go. No, I dey feel for am. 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 You know, no, easy. I dey feel for am. No easy. Detain you, if they detain you, maybe you first fly overnight come. The stress and all. Detain you, join am. They come see one day, come see detain you, join am for the second day. You go, you for understand now. But come see tell you, Benji, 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 you fuck up for that Ogbolo matter. Distance again. Benji, but you fuck up for that Ogbolo matter. That one dey very important. That Ogbolo and Ewi. No, no, no. Make una leave that one. E get one question wey me be wan ask. Abeg. At least, yeah, since wey everybody still dey talk, make I see, 'cause e never too tey when I come. Like person 5 month, that 5 month document, brother. Na that one na really dey vex me for inside. See how person go get 5 month document, e go You dey there now. You know that 5 months they give am, you dey there. No be wait, no wait first na. Na question I dey ask. Who dey ask question? 5 months. That na paper now. That no be plastic. If na truth o, sorry o, no vex o. But me, I no believe that say na 5 months document. I answer you this question. Sometimes document dey remain 3 months. You say make you quick go Nigeria, come back. E dey happen. If you use script, take go Nigeria script. Take power renew. Which one be script? Sleepy. Sleep, sleep, sleep on me, sleep. Ah, well, sleep. Go sleep, brother. But you need to sleep. We need to relax, eh? My brother, you know everybody. Some people just like dey find word for it because many know say they will see swear, they will swear that watchers. Na the 12 o, I laugh them. Na the 12 o, Benji. Na the 12 o, the 12 o, I laugh them now. Okay, on the 12. Okay, bros, on the 12 still dey. On the 12. They want deport on the 12 o. Okay. When I laugh them now. Many people come back and dey ask question, I just dey laugh. My own, shey you see am. Who dey give dundun? Make dem comot o. Anybody wey dey give dundun, make dem go. Mama, na the 12 again, na the 12 again. You're the 12 again. Baba. He know everything, me dey laugh, he know everything. Bro, what's up now? Your account no dey here. Omo, na mass deportation they want. Bros Benjamin, make you put your account number. Benji, wetin be their account? Put your account number. Your account no dey here. Wetin be their bank name? Write am, write am. Wetin be the bank name? E dey here now. Fidelity. No, e no dey. You need to Fidelity Bank. Fidelity Bank. You put the name, Jonah. You put the name. Paste am, paste am, paste am for up now. Paste am for up. You no fit paste am since make call am, make call am one by one. Make you paste am for up. Sister, if you call am one by one, e no good. So people put their own, you understand? No. Make you paste am, make you paste am. Call am, make I write am put for there. You pin am. Brother, paste am for up here. Paste am for up, bro. Okay. Ah, but you will miss that ogbolo. That ogbolo. Announcement, announcement, announcement. They say na on the 12th. Bro, look at the African food. That ogbolo, we miss that ogbolo. That ewi. That ewi. Go Nigeria na me go chop ewi. Bro, na so you like ewi. Na so you like ewi. Mama, ewi, ewi get there o. I wan like ewi. Mama, ewi, ewi, many, ewi no go. You wan get problem with the nogi? You wan get problem with the nogi? You no mention person name, abeg, go, no carry me go. Na you come know the talk, my brother. Collect your picture. Bros, you carry ogbolo and ewi come. I no understand. You think say carry ogbolo and ewi come here? Abeg, make he pin him account number. Make he pin the account. Make he pin the account. Benjamin Alpha, pin your account number. Make I see am. For there na, see the number for I no see am. Make he pin am. No dey see am. Say e dey for there. E no dey here. Who dey say e no dey see am? Say who dey say e no dey see am? I say I no see am. Make he pin am. Which eye you get? No be person dey repeat. No, paste am. Your paste am. Paste am. Go dey more. I say paste am. As you do am now, I say, hey, you na you see. Some people just dey talk, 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 talk. Abeg now. I don pin am many, many times now. You go get hot pepper. Calm down, calm down, Benji, calm down. Benji, calm down. They don dey talk to person. Like, dem no dey talk one one. Be mature people. Why you just dey talk, just dey Egbefuere, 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 egbefuere. This one na wetin? This no dey put the person for emotion. Egbefuere, why no? E no make sense na. Ah, ah, just E no make sense. E suppose to dey, na dey put the man for emotion, no man. E no make sense. We won't be men. Women come sabi. Oya, ba, egbefuere, egbefuere, egbefuere. Question. Wetin do this? Who first dey curse me just now? Na one man o. No, oh, adult. Which man? Which man? Which man be that one? Which man? Which man? You no dey here just now. You no see the man wey dey drink ogogoro. Man o. Now, wey be say we no be guys, on the 12, on the 12. If I come dey drop guys, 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 and dem go say, ah, be like say men too like women. You see life. Some man go come. No, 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 mind that man. No mind that man. Guy, take dey. Sympathize with person. No dey talk, leave them, leave them. Bros, leave them here. Just calm, calm, calm your brain here. Bros, only wetin I wan tell you, eh? Sorry, sorry. Benji, and that we just Benji, Bros, make you wait first now. This thing dey important. I don remove am, I don remove am. Make go mention ewi for Wait first now. This thing dey important. I no joke, I no joke. Na everything dey make joke. Na everything dey laugh. Must you guys laugh with everything? Must you guys joke with everything? I just tire. If you get one person, live with family and small small children. For another man country, na dey here dey joke, dey laugh. If you dey cause Enoge, talk am for fire because Enoge na Enoge na better person. Dem know say nobody wey no dey see o, but dem no dey see one day. Make dem no dey take life easy. Make una dey pray, make una dey pray say make German no happen to you. Make German no mean you. Make German no happen to you. Na person go dey pray for. Na person go dey pray for. You dey talk anyhow. Auntie, even this Holland wey me dey so, na so dem still wicked. No be only German. No be only German. Nobody is safe, eh? Bros, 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 na your different matter. It's not about say you work for Germany, say they deport. It's not because say you get five, one document, more doc. If you even use that one more document, take go Nigeria, before you come back, they no even get to deport. They go come right. If you want go renew, they go say, "Why do you go home?" They go even write a letter say, "Why do you go home? Why you don't wait before you renew?" Finish. Make una shut up. They not deport this boy. Make this boy no dey confuse una again. Bros, why you dey curse? Why you dey curse? Why you dey curse? Na your wife, na your wife, na you dey curse. Why you go dey curse people for here? They curse you. People 419 o. E no go better for you. They curse you. Benjamin o. They no deport you. They no deport you. For this kind thing wey you dey do so, eh? Na your country talk come dey play one kind 419. They say they no deport am. They no deport. Bros Benjamin, why you dey bring all these people up? They dey put you for more this serious. No, na me, no, na me give them, but this one finish, I put am for automatic. Abeg, no be they come up again. Bros, only wetin I wan tell you. Sorry, if no matter anything wey happen, Try to calm down. Na your children and your wife na dey important pass for anything now. Just bring your head down. No matter anything, just calm down. They say for this life now, wetin never happen to person, never reach your door, come knock. Na person go get mouth dey talk anyhow. Most of the social media wey we dey. If Jama never come knock for your door, Jama never meet you, you no go see mouth dey talk. Dey pray say make Jama no meet you. Una dey gift am. Una go dey pray say make Jama no meet una. Bros, good I tell una, una go dey talk anyhow. Both who come Europe today, tomorrow. Both who no get document o. Everybody dey talk. Na so e no work. Na so e no do this. If una say make una come talk una own, una no go see anyone talk come out. But na una talk pass. This bro, the time wey e dey work, everybody still dey notice am. Na this one na guy wey dey enjoy for Germany. Now, if you no dey work, you go fit dey enjoy all those enjoyment. But only wetin I want to try to calm down. No matter what, your children is okay. Your children have documents. You can come Germany anytime. Now you just try make you calm down your head. If you calm down your head, you fit fight your case. You fit for Nigeria fight your case. Just forget anything wey anybody tell you at this. Anything wey anybody want to, anything anybody want tell you, na back of your ear dey pass. Back of your ear, no dey enter your ear, na back of your ear. Supposed to be understand for this life. If they deport people, why una dey feel say they no dey work? If they no dey work, they no dey work. Now they pay their house rent. I no say we Nigerians wey dey work sef, na those people they deport pass. Any small thing, they no dey work. Go and work, go and work. No, they feed them. If they no give person paper, they go say because say you no dey work attach your paper, na make German no give you paper. They go say because say you no do this, na make German no give you paper. This life na, una no know say this life na contribution. No be the day wey go reach A, no be the day wey go reach B o. Mama, I know person wey dem deport with German passport inside last year, yeah, with German passport. Una go just dey talk without una no know wetin dey happen. Mama, I pray say bros dey alive. People wey come die, come die, leave passport, everything come. Una be dey alive, no be dey important. People wey kidnapper kill for Benin Road now, be where they for kill them. They no dey talk all those one. Eh? E deport, e deport, e deport. E no work, e no work. No, na dey feed them. If you dey even dey say Nigeria, people wey even better pass for Nigeria, people wey even dey Nigeria, say dem better pass people wey dey Europe. For West, you go still dey talk. Dem better pass people wey dey this Europe, this Europe wey we dey, dem better pass them. 100%, dem better pass them. So people wey dey Nigeria, dem better pass them. Rubbish. They just dey talk, pa, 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 pa. Person dey situation for you to come, for you guys to calm am down. Una go just dey talk. Social media now, now, now. They carry this week now, they carry another person matter put for head. Iwunere. Bros Benjamin, good evening. Well, don't worry, the Lord is your strength. Yeah, no matter the situation, God will see you through. Yeah. Thank you. It's still good as you dey here, so they open platform, they see different people, everybody dey talk. So you know, they make you dey reason anything. You understand? So we all know how life dey be. They still never see something for life. So God will see you through. Yeah. The Lord is your strength. Yeah. Even if maybe you offend anybody, but this thing no be wetin dem dey pray for even person enemy sef. Your best enemy no go even fit pray this kind of prayer for am say make e come dey this kind of person. We all know how the world be now. Person wey first dey Europe come dey that Nigeria. Nothing like you go, you travel go, you come back. Say na there you all come dey strong o. No, no, no easy na. Abeg, abeg, our brothers, abeg, una no dey come up dey insult this man. Abeg, abeg. And secondly, wetin I for like tell this my bros, make him try, make him try, make him talk to that woman. If the woman fit comot for Germany because of those children wey dem wan collect, make the woman try comot for the countryside, because as far say they don get that plan, I no pray make dem do am, but make the woman still comot for the country. I don't tell that topic, but for now, this man so he need encouragement. Don't be that they come dey insult am, no. No, all those people wey dey insult am, they no get sense. Because e never happen to them. Even that last one wey even come sef, just now wey you all carry dey insult person for here. Na just you insult all the old women. Minus me o, na himself he talk to. German no go even disturb that thing. That German no go even disturb am, disturb the children, disturb the husband, disturb the wife. Now they no, because they don already do wetin dey their mind. They no go even disturb am now. Mother wey dey see this thing, the thing dey pain mothers. Mama, see, mama, that one wey you talk just now na lie. As far say they don deport the man, na the man be dey block all those things. Na now they go get time for that woman. Yes, Sister John, you put, no talk that word again. So that make me be dey talk say the woman know wetin she dey do, make she comot for the countryside, make she just go another place. And that will be the next target, but God no go. I talk and say, yeah, but I say the woman and the children, they get paper now. So if na say deportation, no, they say no, say, but you see, Mama, see that paper wey they give them, na they take hold them for ground. That paper wey they give them, na they take hold them for ground. No, they are different. Not be the same thing. Na different thing they get. Wetin wey they talk? Sister Joy. Na the woman just needs to be strong. Vera don first talk everything with your mouth. The children that they want first collect right from time. She understand. Now be one talk so, yes. Now be one first talk so, this man so, the way person talk na Sister Joy, na say no understand the matter. Now this man so now be the fear. Now make them just make them carry this man, make them remove am for their midst. She understand. So now you be the something. Now the children they dey after, not be even that one after, because this man so they dey fear am before. So since they don succeed this man, so what's the next one? You know say when man dey home alive, thank you, my sister. You know say some people no get sense. Some people just dey Yeah, when man The way they would dey deport for that Germany now, sef, dey somehow. You work, you no work, oh, they dey deport. Talk different story. You think go dey Vera don first talk everything. You don first talk everything. Say see wetin dey happen to them. So now they don fit remove this man. So now that they know say na only this man. So that they dey fear before. You understand? But very painful. No fit leave that issue now. But make they no dey insult this man. Really, dey painful, eh? E dey painful. You know, make the woman relocate. If e be say they don dey, make the man relocate. Make e comot for Germany. My sister, who dey insult me? Say never see the one. You never see body. You never see the one wey dey body finish. No mind them. No mind those one. Dem no even baff. Deportation no be wetin anybody dey pray put, and na very painful something. So person go ready, you go the country now, you worry yourself, enjoy yourself, come back. Talk less, you come go there everlasting. No, na beg, this season, this man no need this sort. Abeg, abeg, abeg. Una forgive am. Bros, though, the Lord is your strength. I like how they come out so. As everybody sit there, yes, you no go dey think, you no go dey But I know what everything will be okay, yeah. Know everything will be okay. Everything will be okay. Believe in yourself. Nothing God no fit do, okay? Yes, so. Nothing God no fit do. You believe in yourself. Painful. God over everything, bro. E don be, e don be now. So, but Benjamin, I wan go sleep, eh? Your account. Wait, Mona, no vex. The account dey, no lose hope o. Everywhere. If they put money for the account, they see the alert. Everywhere good. Very Bro, you see alert. Hope of here today. And that for make sense. Make pin am, make pin am. Na be your group, but no fit pin am, na be the something. So you know, you do all this stuff before, that's why. No, make pin am for the screen. I go good. 'Cause that comment section, yeah, yeah, we dey see am well. I beg, make donate to 1,000 and money, 500 and money. I beg, I beg. One love, eh? I beg. At all, at all. Mami the boy, man. Okay, mama, gbe wo me. Person wey your dey enjoy now, they also carry go Nigeria. So, eh? Bro, make you carry your ogbolo go that side. They use ogbolo swear for you. I no tire. Very soon I go enter egusi. Oh, you don carry ogbolo come again. Ogbolo, ogbolo. You know they use your brain. If you want eat ogbolo, make you come Nigeria. If you want eat ogbolo, African store dey there. Ah, bro, you need talk for live video. You need ogbolo. If you need ogbolo, talk. Where your address? Because of Belgium. Ogbolo ere Belgium. Ogbolo ere Belgium. Ogbolo ere Belgium. This matter take dey laugh focus. No be everybody fit dey buy ogbolo for Europe. Many people dey this country never eat pound once so. So if you need ogbolo, no wahala. Most of Belgium, yeah, Belgium, yeah, they do us well, well. Ogbolo for here now. Ogbolo ere Belgium, mama. So African store dey Belgium. For Nigeria, now you dey fine. So, they see one cup. Oh, they see one cup. And one cup and one ewi and one boga fish. If I reach me use. Abi go post am. Me be no dey say ogbolo now. Which one you want? Now because ogbolo you want come. Ọnwa eno, ọnwa eno, egbe fuere, egbe fuere. I no dey say ogbolo. No. I know say I be Isha, we dey eat ogbolo well well, but not be. What about ulele? Ulele bisuko. Look at ulele kon. Ah, that ulele when they take time to done. Oh, for Benja, yeah, we dey suffer for ulele o. African store dey Belgium now. They no dey there. Is it African shop? E dey cost. No dey Belgium here. No dey Belgium here. Bros do. Oya ba. Egbe fuere. Aye o. Egbe fuere. No easy. Person wey E no easy, bro. See if you knack ogbolo, dey knack semo, dey knack pomo. Oh, na easy. Ah, no be Nigeria go for dey eat am well well now. Nigeria dey cost, e dey cost. No money dey beg so. No get money go eat for Nigeria. Say na money dey beg so. Mo help am abeg. If you comot for here now, so you go house now. You no know flex when you flex for house. Oh. We know, we know. E no be like Europe. So, Abeg, mo na help am, abeg, mo help am, mo help am, abeg. Ato, ato, me I don put my own yours now. But you never see alert. Check your phone now. Alert? Where the receipt? For comment section, they say some say they put 100. How much? Bros, dey check your alert. Check your alert. So they check your account. Wetin be your name? Check your alert, bros. You when you dey talk, you say you don put, you say you don put. Ọnwa eno, ọnwa eno, I put 50K, ọnwa eno. Wetin, how much? 50K, 50K, egbe fuere. 50, 50. Okay. Okay. Ore with egbe fuere with 50K. Thank you very much. God bless you. God bless you. You na my brother. You na my brother. No matter what, God go bless you. God go answer your prayer. God go do am for your family. Oh, Baba. Amen, bro. I miss you, Lele Binso. Ajolele wey dem carry from Italy go Paris. Eh? No, that one na to do water theater. No, na the other. Get I will come for you just now. You. Bros, you don eat? Oya ba. Where ba? I dey eat so. I don eat small. Pomo dey, pomo dey. Pomo. Eh. Pomo dey o. Where by ewi? Nigeria, those things. Ewi dey things full and na you dey find ewi. Na you dey find ewi dey go. Which one be your own? Na why you dey mention ewi? You no dey find trouble for here. Another place. Go to the other side. Na ewi when they take See, Mama, me, I don't understand now. No go curse person for my platform. I no like. No, God forbid, God forbid. No, no, no curse person. No, no curse person. God forbid that one. No throw mouth give anybody. So as you dey talk, so you be mature person. No, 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 no curse anybody. I no like am. No, me I dey curse person. No, no, no. Hey, they ask of ewi, you go no dey turn am go the other side. No. I tire, I tire, I tire. But carry me go, abeg. Ewi meat na. Ewi meat dey talk about, bros. I tire, I tire. Mama, God bless you. You know, you know, somebody ewi. That's why. That's why ewi meat dey talk about o. I tire. No, God bless you, Mama. God bless you. You know what I mean now? You understand me? Hey, we don't say na person. Mama, God bless you. Because when me go Nigeria, I buy all those burger, Imbiwari, Ivuato, Ewi, Rabi, Prince, you say you put 200K. I no see the alert o. No go, so, no go whine me for here o. I no see alert. Oh yeah, but you don baff. I no see alert. Oh yeah, but you don baff. Eh? You don baff. Yes, so I don shower. I see your, where your yeri? I just tire. Where your yeri? No be yeri you dey see for here. No be you dey see for here. This one na bling bling o. Abeg, me I no kidnap you. We no get 100 million o. So if you dey hide your head o. So na Nigeria o. Abeg o. Na so. We dey find money to eat for here now. My guy, I go pull am. Be like say I go even pull am. No go Benin o. No go Aushi. No go Ekpoma o. Abeg o. Bro, those road na no go area o. Because now we dey beg for money to eat now. We no get 100 million. Like, to say na me even be yourself, even all those dress, you know say sometimes all those kpokpo, they just see all those dread. Because they feel say maybe yeah, mostly I see yours Ghana, so yours thick. I see yours thick, so yours fresh. Make the fresh. Just say na kate. Na be na na all those kind things. So as you just see dey now, I ain't get big man, I ain't get big man body. E dey eat well. Mama dey try, mama dey try. Mommy Vera dey try well well. God bless her so much. Low key, on a low key, on a low key for now. 'Cause even the Nigeria sef, e no good, you know. And why not for it? On a low key. Obolu, thank you. Obulo aba, he go work in the general labor. Mo na give money, make I take it. But he don eat just now. You don eat now. Not fit arrange your house. I want eat. I say you like Oyigbe. But you say you eat just now, now. No, I be dey eat. I no fit eat am. Dey there. I say they be. I say they be. The one wey dey hungry me sef, no be me even see. No carry three song with our money o. No, to say Namibia, this kind of I just first smoke one kind better one time. You carry three song. You do three song. I just first, I just see. Wait first. I say to say na me, this kind night I first tie one tie. First thing, better correct one. I first tie am. Mostly this hotel now, you carry three song. I dey tell you. You carry three song now. I dey tell you, no be better one tie. Like if I first mold am first, the hotel go first believe. Wetin you call am yourself? Na three song. Abi na. I'm a reason am o. This guy na fresh bobo o. Everything dey with am o. No, na weekend, everywhere good. But e get woman. Everything dey with this guy o. This guy o. No go club o. He say three song. Three song. Three song go wipe well. You get woman now. You want spoil the wife now. No, na weekend. No, na three junction. When you go Nigeria, you never do alala since then. No, no, never. Mo see your cap. Mo see your cap. Benji, mo see your cap. If you never peel us since then, mo see your cap. They put number. You no get meter o. Okay, you, who dey talk? Bizarre, you send me money just now. Why not? No, you send me money just now. 50K now. Na your brother. Check the account whether na the name wey go tell you. 50K, abeg, your 50K don expire. Your talk don too much. No, me na your brother. Your 50K don expire. Abeg, you go pay another one. You go pay another one. No, you go pay another one because question wey you dey ask, e too much. E pass 50K o. You know the. But bro, okay, okay, I'll give you Molue. Sabi drive Molue? Sabi drive Molue? Benjamin, you get Molue for Lagos. The thing never dey too show for your face, sha. You be happy man. May God make it. No, I like it. I like it vibe. I like it vibe. I like it vibe. Some people dey cry. I like it vibe. God bless you. God go bless you. People go for you. You know. God go balance you. No worry. Amen, jare. No, I like your vibe. Some people say, they dey cry o. If na some people, you go see the stress for their face. You see the stress. No matter what, you see, man and man, sha, man and man. You gallant, you gallant. Bro, e never happen. E don happen. E don happen. Person no fit kill himself. You know, person cry now till tomorrow, come dey cry, come dey shout, come dey use. Life goes on, bro. Life goes on. Person no dey kill himself for wetin you see for life. Go happen. Come to work, you enter Ghana, go do Yahoo for Ghana. You na big boy now. Everything dey with you. This guy, this guy na bad person. Na my brother be this one o. This one na my G o. Benjamin, this guy. He no know the talk. This one na my G o. Your mouth sharp well well. I don't know. I don't know where you for dey still talk big o. True, shine, Jonah. Meji, ma see your leg. Ma see your leg. I see the designers. Eh? Ma see your leg. I want put that 50K for your leg. As e just dey na big zaddy. No be wetin you suppose your tell am now. Like as e just dey now, e just first need one tie first. If he need one tie, he need one tie. Yes. Baby. If he just first, wait first, big zaddy. I like the vibe. Wait first, big zaddy. As e dey so now, he first need one tie first. After this one tie, tomorrow you call the reason how you want to go join. No say Nigeria. How you want go wait first. Na better weed na Nigeria. So that he go, yes, now go blow one tie. I know say you dey smoke. You dey smoke. Dey your mouth. Dey your mouth. He go come first know how you want to go meet them. Once I say mouth black, my brother dey smoke. He na smoker. As I no put color, so I no put color for mouth. I no put color for face. You see my No, I like you. No put filter. Yes, now. You dey where you gallant. Jando na jando. Na once Okpebholo opposition, I dey tell you, I dey tell you. No go meet Egogo. No go meet Egogo. Once Okpebholo opposition, na me dey tell you. Me no follow Egogo hand o. Egogo na agbe o. May go meet Okpebholo. As you dey now, wetin your Go meet, no mind them, no mind them. May just go do. Edo is shining. Normal life. Benji o, Epa dey, Benji, Epa dey Nigeria o, Epa dey Nigeria. God go forgive you now. I tell you. Epa dey Nigeria. Eh? Epa dey Nigeria. You need to go see Epa. President. Social media. Yeah. Sagara. That be the something. No, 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 no. We are a family. Those one, I say just dey now. Okpebholo just put, they go just put. I say fire dey around now. This was great Epa burial. This was great Epa burial. Make go spray Epa. As the body just dey now. The body just dey different. All those things. Make dem no go carry am. No, no go Benin, no go Benin. Benin worse, no go Benin. I no get 100 million. Thank you, thank you. They go position am. Na me dey tell you, they position am. I don't know how many you come dey talk. I be say whether you get 100 million. No go Benin, I beg. No go Benin. 100 million no dey available. Error. Don't go meet the receptionist. Tell her say me how far. As you just dey now, make dem control Benji, I bet tomorrow I will be in money. Let me buy olele beans with ogbolo. I need ogbolo. I said this man go come for you tomorrow. You wait. I need ogbolo, ogbolo, ogbolo with olele beans. Omo, na when you no expect am, na you go take on that time. You don make your money expire. I know say if I remove you, you still come back again. No, tomorrow I'll do another money. No remove me, oh. If you remove it tomorrow, tomorrow I no go do money again, oh. You don do money again. Your 50,000 don expire now. Why you dey talk like this? Tomorrow I'll give you 30. Because 50,000 wey you give me, you no let see women full everywhere. See people, boys, men full everywhere. You no let anybody talk. Where tally me for? Where tally me for? Only you wan dey mention ogbolo, Where tally me for? Where tally me for? When are you even send me 50,000 sef? I'll go check am. Make I go check am. Just now say make dem go check am. Why not? Eh? Put your WhatsApp number, ma send you receipt. Put your WhatsApp number, ma send you receipt. If you be say put on. Make put WhatsApp number for you, ma send you receipt. Men don do things now. Before you see say we dey, men don do things. Why they go drop am? Make dem leave am as e dey make the platform. For you to talk that one, eh? No, no. Put your number. Online, no, put your number, ma send you receipt. You know my brother. Not drop am. The man. Nobody knows tomorrow. May God be with you. Sef never too reason all those things. No, I like my brother. No put am on my Yeah, not too reason all those joke of a thing. Sometimes you have to. Even if a person dey go through something for life, yeah, if you still talk something wey dey funny, you still laugh, you know. They just dey joke for your sake now. Yeah. Yes, yes. Bros, leave am, leave am, yeah. Leave am, yeah. Comment section. God bless you. God bless you, mama. He na my brother, normally o. Big Zaddy, wait. The way wey comment section take dey say they say 750, 500. What say 1 million? The thing don tire me for the comment section. How much una come send like that? You hear wetin person talk? He say, signature. Na me you wan carry go. Na me you wan carry go Iran. He say make I bring 5 million, make carry me go Syria and Iran. My brother, if na Iran you dey, and Syria, abeg come Nigeria. You know, e get some country wey una dey dey for this time. Me dey imagine wetin una dey find go there. If na Iran you dey, and see, abeg come Nigeria. I no know wetin una dey do for there. For real, whether na work you dey find go there o, abi na yahoo una wan go do for there o. Because all those countries, they catch many of them. They fit cut, all those ones dey cut people neck. They no wan hear o. Yeah, be fine. I dey tell you, Me wey reach Qatar, as Qatar fine reach, I no gree run for Qatar. I for fit run for Qatar. Why you no run? Why you no run? Why you no run? Wetin I do? My brother, I forget that one. This my. You dey go church? You dey go church? You dey go church? I dey go now. You don see. Tomorrow I do. Tomorrow I do. Tomorrow I do 30K. I will cast you. No, tomorrow I do 30K. I think go pay offering. Me take pay offering. 30K. Yes. You will sit down now because your 30, your 50K don dey expire. You wan do 30K. What time for? What time for? You say your 50K don dey expire. You go dey shout to Yaba. Na that one. Na that one dey. They tell you say your E too get scope. E too get scope. Once they tell you say your money don dey expire, you go dey shout to Yaba. If you no get scope, you know say I go put one finish, make I drop am. He say na your brother just now. Na my bro, na my big bro. Yeah. It will correct, yeah. Very funny. No, I love it. I love the vibe. I love the vibe. Na very calm one. Wetin I like about Benjamin be say e pain me sha say the matter happen like this. Abeg, we need to pray now. Wait first, Big Daddy, Big Daddy, wait. I wan talk something. Since when e be say as the matter come happen like this, so we still thank God for life. Say no be life na im lost. Yeah. But if you see Benjamin when e dey Germany, e dey na person wey be say e dey dress well, e dey dress well, e dey do things. I don see party. I don see party for sometimes, no be by to say me, no be by to say me person dey Europe o. Some people dey, they get the small thing for house, they get house, and but if you see them, they be like rag. So make some people see copy. You understand? Looking good and all that. Benjamin vibe o. Benjamin na No, Benjamin get vibe. Eh? No, you understand? See, we say our party, eh, It makes sense. You laugh. It makes sense. I don't see opportunity. You understand, Benjamin? Just see, Benjamin, just try. Wait, my brother, wait. Just try keep that vibe. Just keep that vibe. You understand? No, but you na happy man, na happy man. You understand? So na me dey with you. So you get why. The only thing, we to pray, make we come for here, for mama. Just keep that vibe. No matter what. Even though they beat me put, eh? No matter what, just keep that vibe. You understand? I just keep it real, bro. No, but you na nice guy. You see how the ground there. No, if to say na some people, if to say na some people there, now if to say na some people now they deport so where they do this kind of thing, eh? Even as they see call, as you see call like so, the thing no dey show for your face. You know they be like say if to say na some people by now now they go just dey one place they think. Maybe by now now they for don go sit down. They for don go sit down for gogoro house. Just My brother, if you don't just give yourself that vibe, give yourself joy. It's better. You understand? Yes, yes. Just I know say sometimes yes, you go see they see the environment. You no go dey see all those metro again, but you go see the reason na one kind. But Metro yes, dey Lagos na. Forget that metro. Wait first, my brother. Sometimes na normal. When you go Nigeria, reach my brother. My brother, wait first, Big Daddy. Sometimes I know say the environment based on light and all those things, you go see the feeling, but that just make sure say that happiness, that vibe wey you just see get that normally, you go just see dey with you. You understand? Because nothing wey, yes, nothing wey no dey happen. And why? I believe say if you want me come outside if night. Yeah, I'm a kind baby. I'm a smile. I'm a smile sleep. I'm a towel. I'm a towel. I'm a use white towel. Use white towel. I'm not doing that money. I'm doing that money. Money dey, but money na water. And why no? If you flex me, na good though. Wow. You can't be this because guess what they see for here now. Ask you. This big daddy. No, I want 200K this now. I'm gonna use white towel with this sleep this night. White towel. Make you do am now. Do am now. Make you talk the name wey you take do am. You dey line. I mean you dey do am. No. What you want to do now? You need to go outside. Eh? I mean go tease for you. You can't come here. I mean go tease for you. I put money for your account. No, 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 no. We don't need that one. No, make relax in mind. No, make mind calm down. Na the money wey you want throw away for another person, na you dey find. Why no? Why no? Why no? As I go load, as I go load, relax. We dey with you. Prince money. Only you one don first say 750K for comment section. Only you one don send 1 million. Only you one don send. God. Na wa for now. That one too funny. Na look me, you dey look am. They no dey make the Oga Kelly. Na wa for now for comment section. No, Benji, only one person don send 1 million. Before when you do live video, Benji, na wa for now. Why? Na there you dey see 200 million, they don send 200 million. Why no? Mama is here. Mommy Vera is here. That is what mama. Where you for see am? Wifey is here. Wifey don drop down. Only one person, only one person dey comment section. You don send 1 million. You don send 200 million. You don send 400. Only you one. I just dey here. I just dey here. I just dey here. I dey here. I just dey here. 1 naira, I no send 1 naira. And he never send shishi. He never send shishi. But Benjamin, you na happy guy, sha. I swear to God. I swear. No, the guy get vibe, man. No, no, no. I just dey watch you for here, my brother. You know, it's you. This as you dey laugh so, eh? No be everybody dey laugh. Na me dey tell her. So UK dey there, my UK dey there. Laugh, bro. Ah, get my do, bros, eh? You try, oh. I be go snatch for your wife and do my pray for her. Wetin me do, wetin me do German police na, they come dey pinch theirself, me. German police, when they say they want, e get where they do reach. I vex. As I vex, later I now hear the laugh. Then I carry space, I put for eye. No be this guy want deport for their mind. No be this guy we say we wan carry comot. Thing go touch them. Feel say, you know say they dey deport some people, they dey cry. Because they see say you no cry, the thing go still pain them. Make them fuck off. Ah ah, me cry wetin? On why God don dey sleep. The way wey me dey do there, they go dey look that this one look this one, this one look this one, this one look this one. As in the thing no dey touch me, abi wetin? Bro, so abeg no vex o. Oh, those documents na the collect am for you. Bro, document I take that for that. I take that document for there. They don carry everything. Inside those police, inside those police, I wish say they give you now for your user enter another country. Ah, yeah. Me I go run for there sef. Onwe. Inside those police, woman dey inside. You know say dem wan control na, dem collect the paper. Yeah, woman dey inside. Why you not feel am? If I feel the last oyibo, if I feel am, for drag an body. But wetin you see for body? But Benjamin, for inside that, na oyibo na for this I wan deport you for drag an body for feel am. You know wetin? I no wan go prison for there. You hear? Na make me no feel am. You see, as I don dey Nigeria so, I like your vibe. I don dey Nigeria so, even though I don't get money like this, I'm still happy. You know, if Jama put God go help you. God go help you. God go help you. Good, let's say good 11 years, I no go prison. So God go make I dey do reach. Even some people, some friends say this boy, how never meet am. Day when how go meet am, I even, that make me dey laugh. Oh. How they meet person in a different way. My own na, my hand they no cut am, but they no give me injection. I just dey okay. You do am well, bro. Bro, you do am well. Underground though. Because of small something, you go, they go put you German underground. Italy even good small when they give people for house arrest. German na underground though. Many people dey underground. German no get arrest. They don't get arrest. Congo dey go, person Congo dey go underground because of. They give you a passport. They give you back. I collect my passport. Oh, yes. Oh. Okay, wetin go happen? Eh? Wetin go happen? Eh? Nigeria passport. Eh? If you do some kind thing, oh, as far as say stamp dey, oh, bro. Yes, I wan sponsor you go Ghana. I bet, Big Daddy, you come down for. You no see better country carry am go Ghana. Make go enjoy for 1 week. For my care, for my care. Now what we go hear na Togo. For my care, I'm enjoy for 1 week. You carry am go, carry am go Morocco. Na person wey say one, na person wey say make I bring money, also say wan carry me go Syria. No go Syria, lo. I beg o. No go Syria, lo. My brother, I just dey. No go Mali, no go Mali. Mali, no go Mali. Passport, you find better person. For Mali, na Baba, no go Mali o. They'll give you another No go Mali, I beg, no go Mali. Another visa you will get, you will get. I dey craze. France, you see France visa. No, no. No, see, we no get light, we no get light. Beji, eh? Na Canada, you go to Canada, you go to Canada. For all the whole countries, come be like na Germany na even dey deport well well pass. I dey see vision. Canada and Germany na the same thing. Canada, UK. Canada and Germany na the same thing. Canada, they don't deport for Canada and Germany sef na Canada, Germany. You know, only advantage wey they get. Even Holland, even Holland sef, they say they deport sef. You know, you talk Holland, my country. That country, all European countries, na only like country wey we minus, na those like France, Italy. No, France no dey too deport like that o. They hard. Your phone shy, your phone shy. France, yeah. I beg. Hey, Big Zad, you go come down just now. Don't worry, no. Your phone shy, your phone shy. No, we no charge. We no charge. Don't worry, no. Your phone shy, your phone shy. Big Daddy, your 50K don expire. Don't worry, no. Your phone shy, your phone shy. One thing wey me believe, Big Daddy no send money o. Ma send David Okpa. Mama, may put number for my DM. One thing wey me believe, Big Daddy no send money o. Ma send David Okpa. Mama, may put number for my DM. One thing wey me believe, Big Daddy no send money o. Ma send David Okpa. Mama, may put number for my DM. One thing wey me believe, Big Daddy no send money o. Ma send David Okpa. Mama, may put number for my DM. One thing wey me believe, Big Daddy no send money o. Ma send David Okpa. Mama, may put number for my DM. One thing wey me believe, Big Daddy no send money o. Ma send David Okpa. This bros wey new come so both beautiful. This person wey new come so, drop am. The person wey new come so dey echo. This bros wey new come so both beautiful. Na him dey echo so. The person wey new come so dey echo. This bros wey new come so both beautiful. Na him dey echo so. E be like say the thing don come back now to normal. Person your friend dey call me, abi? No, na the person wey, abi na no, na the person wey newly come, so na the place be the echo. You know. So how my place dey echo? No, na the person wey newly come, so na your place, na your place. You know. For my side, but no dey echo again. The person wey newly come, so na your place, na your place. You know. For my side. Make una no vex, make una no vex. Who dey prank? Okay, I for dey cry now. Na wetin dem dey find be that. Yes, now as I just come outside just now, I just dey cry. I just dey Omo cry. Benjamin, just come outside, find all those recession. Now, I don't know whether you dey kpo. Just find better kpo, make you first kpo first, make you drink cold water, make you relax. Nothing. Pass them o, we no dey cry, God pass them. Bro, wetin dey Nigeria pass kpo? Wetin dem dey smoke for here? God. No, I go to say na me. That's it. Don't tey wey Yo, who dey see future sef? No. Kpo no dey. Dem no dey call am kpo again o. Na loud dem come dey call am. Whether na wetin, which, All those loud. No, na that one I no go tell you say. Benjamin. Benjamin, this line, this line don clog. E don come again. Abeg, no. Your place is echo. Hang up, hang up, make you come.